Madrasah Tsanawiyah An-Nuriyah Kaliwining merupakan sekolah yang terletak di Kabupaten Jember, tepatnya di Kecamatan Rembi Puji, Jalan Dharma Wangsa, nomor 142, dan merupakan madrasah di bawah naungan Yayasan An-Nuriyah Kaliwining yang didirikan oleh Kiai Haji Sholeh Syakir. Dan Madrasah Tsanawiyah An-Nuriyah memiliki visi terwujudnya insan yang berilmu, beramal, dan berakhlak sesuai tuntunan Al-Quran, dan juga memiliki misi 1. Meningkatkan mutu pendidikan pada khususnya di pesantren, pada umumnya di lingkungan masyarakat. 2. Menyelenggarakan pembelajaran Al-Quran yang terpadu. 3. Menumbuh kembangkan potensi dan bakat siswi melalui pembelajaran yang optimal. 4. Pembiasaan membaca Al-Quran dan mengamalkan nilai-nilai mulia yang terkandung dalam Al-Quran. 5. Membimbing pembiasaan pengamalan ibadah amaliyah yang sesuai dengan tuntunan Al-Quran. Dan yang terakhir, membentuk siswi yang berkepribadian Islami, akhlak mulia, serta bermanfaat bagi sesama. Tasufahan bersama, kemudian dilanjut dengan sholat duha dan pembacaan Rotibul Hadat. Madrasah Tsanawiyah An-Nuriyah memiliki program unggulan dan ekstrakurikuler. Yang pertama, ekstrakurikuler Tartil Al-Quran. Ekstrakurikuler ini diadakan untuk menambah kefasihan dalam membaca Al-Quran. Yang kedua, pramuka. Yang ketiga, program outing class yang bertujuan untuk menambah wawasan. Yang keempat, yakni pidato 3 bahasa yang meliputi bahasa Arab, bahasa Inggris, dan bahasa Indonesia. Yang kelima, tata boga. Kegiatan ini merupakan kegiatan yang dijadikan sebagai penilaian keterampilan di akhir semester. Madrasah Tsanawiyah An-Nuriyah pernah meraih penghargaan sebagai berikut. Selain itu, Yayasan Pondok Pesantren An-Nuriyah pernah didatangi oleh orang-orang penting, di antaranya Bapak Erick Thohir selaku Menteri BUMN dan Kiai Haji Firjon Barlaman selaku Wakil Bupati Jember.